lumière inaccessible qu'aucun homme n'a vue. Voilà comment doit être le paradis perdu. Toute âme pure de péché est admise dans le ciel. Elle voit Dieu sans complexe lorsqu'elle s'y réveille. Elle prend sa récompense en fonction des mérites qu'elle a gagnés sur terre et de sa réussite. Sur sa convocation est inscrite une date et elle s'y présente devant Dieu qui la gâte. Elle n'attend que son Dieu. Car la vie éternelle est un mystère sublime, un merveilleux miracle comme une onction divine, une fleur épanouie ou mieux encore le fruit de la grâce du Père et puis du Saint-Esprit, dont le Verbe incarné a planté sa racine, l'inondant de son sang par une faveur insigne, au centre bien précis de notre humanité, par la vertu immense de sa grande charité. Elle n'attend que son Dieu. Dispensateur des biens, Dieu nous renouvelle, imprimant à l'esprit une forme nouvelle, et lui surajoutant une nouvelle faculté, car il sait bien que l'homme cherche sa liberté. Dans une parfaite mesure, chacun est appelé. Tout homme intelligent, avide de vérité, est bien prédestiné à la vie éternelle. Et il dispose aussi des moyens de l'appel. Il n'attend que son Dieu. Mais pour atteindre enfin cette sublime récompense, le trajet le plus dur n'est pas celui qu'on pense. Il faut sur le chemin une vraie persévérance et savoir affronter les voies de la souffrance. Dieu se révèle pourtant à travers les merveilles et toutes les harmonies d'une création nouvelle. Il est dans l'herbe fraîche et aussi dans l'atome. Il est dans la nature et il est même dans l'homme qui n'attend que son Dieu. Instant indivisible qui contient tous les temps, les espaces et les lieux, toutes les âmes et les gens sont réunis en lui, car il est leur milieu, leur aura et leur Père, et il se cache en eux. Il est la main du peintre qui termine sa toile, dans toutes les galaxies et dans toutes les étoiles. Il n'est pas même derrière le rideau d'une scène,
Il est lui-même en fait le théâtre et la scène. Je n'attends que mon Dieu. C'est la lumière de Dieu qui tapisse les moires. Lumière surnaturelle, lumière de sa gloire. Courant de doux délices, jeunesse inépuisable. Torrent de volupté et joies inénarrables. Vie de fécondité, absence de vieillesse. Énergie de l'amour perdu dans son ivresse. En long frémissement à la source de jouvence. Jusqu'au ravissement, l'âme boira sa substance. Elle sera avec Dieu. Elle s'unira à Dieu dans la nuit de sa vie. Embrasement éternel, soudain elle revit. Quand la première fois il la presse sur son sein, elle comprend enfin l'amour, l'amour qui est divin. Elle veut être avec Dieu. Mais les esprits créés ne peuvent comprendre Dieu. Il aime attendre un peu avant de se livrer à eux. Il faut qu'on leur explique avant la traversée finale. Le voyage ineffable jusqu'au triomphe final. Je n'attends que mon Dieu. Et debout sur la rive en face de l'océan, de surprise en surprise, j'efface tous mes tourments. Sous le vent de l'esprit qui siffle le départ, un paquebot m'attend sous la lumière du phare. Lumière inaccessible qu'aucun homme n'a vue. Voilà comment doit être le paradis perdu. Toute âme pure de péché est admise dans le ciel. Elle voit Dieu sans complexe lorsqu'elle s'y réveille.